Kiko sí i kiko nò? No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírus por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo. Kiko sí i kiko nò? No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírus por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di dos meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duru di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19, tantu pa bo mes, pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e así. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di dos meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Bon, e training mental, first aid mental health ta hopi importante. Mi a siña hopi for di dje. E ta echt un, un, un refreshment di uh, tur dia den trabou bo ta bezig ku komo hulpverlener ku kasonan, pero Masha tiki be bo ta pone atencion na bo directe colegasnan, na hendenan den bo omgeving cu podise bo ta mira cu tin un cos cu no ta kosher pero bo no por pone e dede riba dje. Dus. Foral den e periodo difísil ku nos a kaba di pasa den, ku nos yu no a premirá ku nos lo bai haña nos den dje, mi ta kere un training asina aki, mas tantu hende por volg'é, mas tantu mas mihó nos por duna sosten na otro. Pasobra e parti di e malesa, e situashonnan mental, no ta manera un malesa, un biramenti malu, un doló di kabes òf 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 un grip. E ta un kos ku ta kuminsá asina imprevisto, hende por bira kai den un depresi, den un den un situashonnan asina ku bo no a prepará p'e òf ku bo no ta mir'el, ku ta difísilmente pa bo rekonosé anto duna e e yudansa. Pero si nos tur tin e konosementu aki, si nos tur sa di e bases aki kon bo ta rekonosé, kon bo por duna asistensia, mi ta kere nos lo por duna e sosten, yuda otro muchu mas, muchu mas lié anto dirigí. Pues esei pa mi e training tabata ta ku bo ta mira, bo ta, e ta, e ta alerta bo pa situashonnan den bo omgeving ku bo por Duna sosten, siñalá anto pa pa hende por sa ki kamindanan e por kana pa e por haña e yudansa nesesario. Mas trempan bo siñal'é, mas lihé bo atendé, mas chikitu e chèns ta pa e kos por eskalá, e situashon por eskalá. Dus pa mi e training aki ta tabata hopi bon, el ta wòrdu duná di un manera hopi levendig, anto. Mas tantu hende por hañ'é, mas mihó. Durante e lockdown, for di e departamento di Recurso Humano, nos a wak kiko ta e kosnan ku nos lo tin ku prepará pa ora nos hervat trabou, kiko ta e puntonan ku nos mester pone atenshon riba nan. Anto un di nan tabata mental health, psicosociale zorg di ambtenaren, anto esei ta e proyekto ku ami personalmente a Skohe pa pone mi mes disponibel pa trek e proyekto ei. Anto e ora ku e kurso Mental Health First Aid a wòrdu a bin dilanti, ya, di mes ora a keda na nos pa koordiné. Mi por bisa ku e kurso mi ta konsiderá ke ta hopi importante pa e aparato pasobra e aparato tin hopi, mi no ta bisa mental health issues, pero hopi nan nos bisa emoshonnan ku no ta Sufisientemente verwerkt, no tin sufisiente atenshon p'esei. Nos tin Arboconsult ku ta hasi e parti di psicosociale zorg pa ambtenaren, pero hopi bia e hendenan no ta haña e kaminda, nan no ta wòrdu doorverwezen na tempu, nan mes no sa kon serio nan situashon ta. Anto e kurso aki ta duna eigenlijk, lòs for di funshon di kada hende si bo ta HR si òf no, E ta duna bon bista, bon inzicht kiko, ki momento ta kosnan di atenshon ku bo mester pone èkstra atenshon riba e salú mental di e empleado públiko. Bo no por verwagt eigentlik di hende ku nan ta sigui presta bou di sierto situashonnan. Bo no por verwagt tampoko ku e hende ta kura di su mes. Bo no por verwagt ku e hende ei ta djis dor di dun'é otro instrukshon, otro kaminda di tra ku e por. Dus e hende tin bia mester di begeleiding. Profesional pero tin bia djis begeleiden door di un hende ku a hasi e kurso aki ku por duna als het ware e eerste hulp den e kaso di e di malesa mental of den un kaso ku tin di haber ku salu mental. Nos ke t'ei pa pasa e dianan di fiesta aki i alabes e dianan i añanan benidero huntu ku boso. Sigui kuida pa nos tur por habri un aña nobo bon di salú. Nos por! Un deseo di kurason di parti di Gobièrnu di Kòrsou. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e así. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di dos meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Tipo di tapaboka. Nos ta distinguí tres tipo di tapaboka ora ta trata Covid 19, e tapaboka médiko, e tapaboka reusabel di paña i e tapaboka médiko kirúrgiko. E tapaboka médiko kirúrgiko ta únikamente pa e profeshonal den kuido so usa. Si nos bai usa esakinan, nos ta kontribuí na skarsedat di e tapaboka médiko kirúrgiko, kual por nifiká ku nos sektor di kuido no por hasi nan trabou di un manera safe pa nan i e pashènt. Pues, Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá pa usa e tapaboka médiko òf e tapaboka reusabel. Tapaboka médiko. Por rekonosé e tapaboka médiko na e material ku ta manera papel i mayoria bia koló blou. E tapaboka médiko ta fásil pa usa, pero solamente pa un kantidat limitá di ora. Asina e tapaboka médiko mustra shushi òf e bira húmedo, mester tir'é afó den koi shushi i bisti un nobo. Kòrda laba man promé i despues di bisti kita e tapaboka. Purba di no mishi ku e tapaboka una bes e ta na bo kara. Tapaboka reusabel. E tapaboka reusabel ta trahá di tela di paña. Bo por kumpra unu òf bo mes por traha bo tapaboka di paña. Un bon tapaboka reusabel ta konsistí di por lo ménos dos tipo di tela i den mayoria kaso e parti paden ta di katuna i e parti pafó ta un otro tela, por ehèmpel, spandex. Mesun reglanan di higiena ta konta pa un tapaboka di paña tambe. Asina e ta mustra sushi òf e bira húmedo, mester kambi'é pa un otro. Den e kaso aki, bo no ta tir'é afó, pero bo ta laba e tapaboka di tela usando awa i habon. No usa kímiko fuerte manera kloro ni tampoko awa kayente pa laba e tapaboka reusabel. Esakinan por kibra tehido di e tela i e ora e tapaboka por permití partíkulanan chikí pasa, destruyendo su funshon komo barera. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka médiko òf un tapaboka reusabel di paña. Evitá kontagio di Covid 19 tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Kon pa bisti un tapaboka médiko di forma sigur? Laba bo mannan promé ku mishi ku e tapaboka. Kontrolá e tapaboka i chèk si tin sker òf buraku. Chèk kua ta e parti ariba kaminda tin e pida metal òf kaminda e material ta mas firme. Bisti e tapaboka ku e parti kolorido pafó. Ahustá e parti di metal òf kaminda e material ta mas firme bon riba bo nanishi. Kubri bo boka, nanishi i kachete. Ahustá e tapaboka na bo kara sin laga espasio habrí na banda. Evitá di mishi ku e tapaboka. Na momento di kita e tapaboka, hasi esaki for di patras di bo oreanan òf patras di bo kabes. Tene e tapaboka usá leu for di bo kurpa i for di superfisienan miéntras bo ta kit'é. Deshasí di e tapaboka inmediatamente despues di uso, preferibel den un konshushi será. Laba bo mannan despues di deshasí di e tapaboka. Por fabor, kuida bo mes i bo famianan dor di keda mantené e reglanan di higiena i e distansiamentu nesesario. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Lokual ku por stroba un hende relahá su kurpa i mente ta hopi bia e pensamentunan ku nos tin di un situashon. Pa mi duna un ehèmpel chikitu, mi imaginá bo bo ta drumí den bo kamber, bo tin un pushi, anto nèt bo ta bayendo soño, anto bo tene den kas tangalan, anto bo pensa te pushi. Ora bo pensa te pushi, lógikamente bo ta sinti manera, ah, Ta oke of bo ta sali bai wak. Pero e mesun situashon ke pushi den kas abo drumi anto bo tende tangalan to bo pensa ta ladron? Esei ta pone mesora ku bo ta spanta. Des hopi biar e pensamentunan ku nos tin di un situashon ta pone ku nos por e por stroba nos di relaha nos kurpa di por sinti nos trankil. Tin diferente kos ku nos por hasi pa nos por relaha nos mente i nos kurpa. E prome mi ke duna kuater tip awe. E prome ta, Wak bo pensamentu, kambia bo pensamentu. Bo pensamentu ta kuadra, e ta kuadra den situashon, si òf no? E di dos ta, pa bo por praktiká ehersisionan di relahashon. E ehersisio di relahashon nos ta ban hasiel un bes aki. E di tres i kuater punto ku mi tin pa bo ta di tuma akshon i hasi ehersisio. Ban para na e promé punto. E promé punto, ora nos haña nos den un situashon, para pensa bon kiko bo ta pensa dje situashon. E situashon ta na bo miedu, bo pensamentu ta kuadra si òf nò. E di dos parti ku nos ta bai p'e ta e parti di relahashon. Kiko bo por hasi pa bo relahá? Wèl, bo por sinta riba un stul règt, sinta ku bo lomba règt, bo pianan plat abou, anto bo ta bai hala rosea for di bo nanishi, lag'e bai den bo barika, saka afó for di bo boka. Anto na kada bes ku bo hala rosea, bo ta konta tres hala den, wanta i konta tres saka afó. Ban hasiel. Anto segun bo ta hala rosea, bo ta laga tur pensamentu ku bin pasa bai i bo ta focus solamente riba bo rosea. Esaki ta un ehersisio simpel di relahashon ku bo por hasi. E parti di tuma akshon, pa nos tuma akshon, nos tin ku hasi e kosnan ku nos tin ku hasi. Esaki hopi bia tambe por duna nos un tiki intrankilidat, no laga nos sinti bon. Hey, man na obra, ban p'e, hasi e kosnan ku bo tin ku hasi, bo ta mira mesora ku e parti di ansha ei ta baha. I e di laster punto ta e parti di ehersisio. Ta algo ku hopi bia nos ta pensa van, ey, mi tin ku hasi ehersisio solamente pa mi por ta fit, pero no, hasi ehersisio ta bon pa nos salú mental. E ta bon pa baha ansha, pasobra ora nos ta den hansha nos kurpa ta produsí e hormon kortisol, esei ta e stress hormon i kortisol no ta bon pa nos. Anto e úniko manera pa nos kibra kortisol ta dor di hasi ehersisio. Ke mendi, paga tino riba e pensamentunan. Man na obra, hasi ehersisio di relahashon i kuminsá move. Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Gobierno di Corsou pa awe djaluna Dia diesun di yanüari di aña 2020. Bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, kende awe ta kompañá pa dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo, i ámbos lo bai trata e tópiko prinsipal di awe ku ta ahuste di medidanan pa Covid 19 den nos pais ku ta Kòrsou. I mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister. Minister. Danki Egbert. Di mi parti un bon bini. Danki pa e atencion tur esnan cu ta sintonisa tambe un bon siman. Y mi sa cu basta dia pasa pero toch mi ke desea un y tur un feliz aña nobo. Ban pa uno miyo cu e aña tras di lomba. Papiando di aña nobo nos comunidad a a conoce un fin di aña cu tabata diferente ku lokual nos a kustumbrá, pa asina protehá i kuida nos mes i nos sernan kerí di e menasa di e vírus Covid 19. Di kurason mi ke gradisí pueblo di Kòrsou pa e koperashon ku boso a duna i a demostrá ku apesar kon duru esaki por ta, ku nos a sa di kuida. Danki pa esaki. Awe nos por wak bek riba un resultado ku ta hopi bon i ta den liña ku lokual ku nos a deseá i komo tal por brinda tambe un mihó perspektiva pa nos komunidat. I p'esei mes, awe nos por anunsiá e siguiente ahustenan den e medidanan di prekoushon, kuminsando ku toke de keda. Ku a bira djesunor djanochi pa mitar di sinku di meinta. E lei seku tambe a keda anulá ku esepshon di kasinonan ku ta keda operá bou di e mesun kondishonnan palabrá. Esaki ta palabrashonnan entre gobièrnu di Kòrsou ku Gaming Control Board pa loke ta trata kasinonan i esakinan ta keda na vigor ketu bai. Restaurantnan por habri segun nan permit ekonómiko te ku dies or djanochi. Tur kliente mester sinta pafó ainda si. I si un restaurant no tin e fasilidat ei e por duna take-out, drive-thru, curbside service òf tambe delivery. Mi tin ku bisa ku nos a pidi pa drenta kombersashon ku e sektor di horeca pa nos wak bou di kua regla, kua kondishon nan lo por dentro poko bai duna servisio paden na nan klientenan. Pero te ainda esaki no ta posibel. Nos ta kontinuá e ora ei ku snacknan, bar, kafé, beach bar, esakinan por keda habrí segun nan pèrmit ekonómiko te ku shetor djanochi. Trùknan di pan su orarionan pa keda habrí ta bira di seis or di atardi pa dies or djanochi. Pa loke ta tienda, sientro komersial, Supermerkado, toko, mini market i panaderia esakinan por keda habrí segun nan pèrmit ekonómiko te ku ochor djanochi. Botika, pòmp di gasolin, kantor di number i otro establesimentunan por keda habrí segun nan pèrmit ekonómiko te ku dies or djanochi. Transporte públiko ta kore te ku dies or djanochi. Tur sobrá medidanan di prekoushon ta keda meskos i un bia mas nos komunidat i tambe nos timnan di eksperto, tur esnan ku ta traha den sektornan vital, pabien ku un bon trabou i awor aki nos tin ku bai mantené e kasonan abou mas tantu posibel i tambe mas largu posibel. I pa por mantené nos sifranan abou, un beki esi lo amplia un poko riba e resultadonan i análisisnan, pero pa nos mantené nos sifranan abou nos mester di boso. Nos mester di nos komunidat pa sigui kumpli ku reglanan di prekoushon. Mi ta ripití, esaki ta e mihó remedi, ta e mihó manera pa nos por sigui dal stap pa stap i bai drenta bo por bisa un bida mas normal posibel bou di e sirkunstansianan aki. Ke mi ta ripití e apelashon, ban sigui kuida nos mes i tambe nos sernan kerí, ban kuida otro. Kòrsou ta un di e tiki eksepshonnan na mundu si nos wak e desaroyonan ku te ku awe no a konosé subida di kasonan di covid diesnuebe, te pa nos bai lockdown. I esaki ta hasi nos un kaso spesial. Ta bon pa nos para ketu na esaki. Nos por laga di bai sero kaso, pero nos por tene nos kasonan abou sí, manera nos a bin ta hasi. I nos por ta orguyoso di por fungi tambe komo un ehèmpel no pa nos mes, pasobra esaki ta un éksito ku nos ta kompartí den nos komunidat, pero nos por sirbi komo ehèmpel pa otro den mundu tambe. I den mesun rosea tambe mi ke anunsiá ku mañan nos ta bai tin un konferensha di prensa dediká na bakunashon, ku ta un otro tema di interes naturalmente pa henter nos komunidat. I un otro grupo di eksperto ta trahando riba e trayekto aki pa nos ta eksitoso den e pasonan aki tambe. Tur esakinan huntu ta pone ku nos por mantené e kasonan abou, frena i sigui frena plamamentu di e vírùs den nos komunidat i di e forma aki sigui duna paso pa nos yega, bo bisa, un manera pa sigui biba i tambe floresé bou di e kondishonnan kousá pa e pandemia di Covid diesnuebe. Un bia mas danki pa e kooperashon i lokual nos a demonstrá den último simannan. Ban sigui den e liña ei kuidando pa asina ei tòg nos por logra nos metanan individual komo organisashonnan i komo pais den e próksimo lunanan i kisas asta añanan. Mi ta laga mi introduccion te akinan. Danki Premier Rhuggenaath y manteniendo e mesun tema pero for di un punto di bista medico nos ta pasa palabra pa Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Sí, bon dia señor Figueroa, tur hende presente, tur hende cu ta sigui nos via tur e canalnan di informacion di gobierno. Di mi parti tambe un bon dia, bon siman. Mi no ta bay papia hopi, mi ta spera. Esey ta e afspraak. Mi ke bai pa e gráfikonan pasobra e pregunta ta, oké, kiko e stand van zaken ta pa buta ku en bèrdat nos por suavisá e medidanan manera Minister President a a splika. Laga nos bai pa e promé. Tur e gráfikonan, mayoria di nan ta konan ku nos a mustra kaba den pasado. Ke men ta un update, ke men ke pasa lié over di dje, lokual bo ta mira bon kla den esaki. Esaki ta e kantidat di kasonan. Bo ta mira ku en bèrdat nos a pasa e pik, anto ku nos a sobrebibí e dianan di fiesta bon. Nos a pasa dor di Pasku, nos a pasa dor di Aña Nobo sin ku ta tin un subida di e kasonan. Ke men nos ta riba e mesun trèk, anto esei ta duna e impetus pa dikon nos por en bèrdat suavisá e medidanan. Siguiente, por fabor. Si nos tambe ta bai wak e positivity rate, ke men e porsentahe di kasonan ku ta positivo pa ku e dianan ku e tèstnan ta wòrdu hasí, bo ta mira meskos. Bo ta mira ku nos a bin di un subida te pariba di 22, 21, 22%, ku nos ta awor aki alrededor di 5%, anto ainda bahando. Esei ta kaminda nos ke ta, esei ta kaminda nos tabata ta den komienso tambe. Esaki, e mesun imágen, Bo ta tin un pik, bo a pasa e pik, esaki ta siman pasá, ta siman 53, òf e siman anterior ku esei. E e piknan haltu ta e esaki ta pa edat, ke men esun blou ta e e blou skur ta e edat entre 40 ku 64 aña, anto esun bèrdè chikitu aki nanan hopi chikitu ta esun di 65 plus. Manera bo sa, si ta un grupo di riesgo ku nos ta focus riba dje, bo ta mira ku e kantidatnan ta bando. Siguiente. Esaki ta djis pa duna di konosé e kantidatnan mes, un mustra e grafik. E grupo entre 45 ku 65, nos ta papiando over di 1821 kaso na tur, ke men fo'i kuminsamentu. Siguiente. Kantidat di 65 plus, bo ta papiando na tur di 383 siman anterior. Ni dies hende den e grupo ei. Ke men eseinan ta konan alentador ta buta di kon si en bèrdat awor ki bo por tuma e medidanan suavisá nan. E siguiente por fabor. Atrobe kon ta pará ku mortalidat pasobra bosan ta tende tambe e kantidat di kasnan ku ta di ku hende ku a fayesé esei a subi naturalmente fe kuminsamentu kos ku nos a alertá fe kuminsamentu ora bo ta haña mas tantu kaso bo ta bai haña mas hende den hospital lo bo a bai haña mas hende ku ta fayesé pero si bo wak e total si nos ta kompará 2018 2019 2020 si e ta kasonan na total mortalidat na Kòrsou esakinan ta sifranan ku ta bini di Kranshi bo ta mira aña 2019 ta un aña tiki straño ku a wake af. Pero e no ta varia mashá entre 2018 i 2020, ke men bo no por bisa ku e kantidat di morto na total a subi mas tantu ku bo por ferwachtu òf bo ta kere ku ta debí na Covid. E siguiente. E gráfika ku ta sigui, esaki ta algu ku nos no a mustra, pero esaki ta djis pa duna un idea di esunnan ku a fayesé na Kòrsou. Kiko e edat ta di e grupo ei? Anto bo ta mira ku ta tin un kantidat di tres hende entre e grupo di 50 pa 60 aña. Tin dos hende ku ta tin entre 60 ku 70 aña, anto for de rest ta hende di edat mas grandi, esun di mas grandi ku nos ta tin. Lamentablemente ta un hende di 102 aña, ke men e ta kai den e gruponan ku ta kore mas riesgo manera ta konosí. Anto eseinan tur ta lástima naturalmente, pero nos kier a duna un imágen sí kon ta pará ku e variashon di edat pa hendenan ku a fayesé. E ora mi ta yega na e último, pasobra pa mi esei ta esun mas importante. Esaki ta e asina yamá curve di e estimashon di e R. E R ta e replication number. Anto esei ta manera boso sa ku nos ta splika. Preferiblemente bo ke tene bou di unu. Dikon? Si e ta mas tantu ku unu, esei ke men di ku kada hende ku ta infektá, e ta infektá un òf mas hende. Mas ku unu. E riba di unu, bo mes ta pas'é pa mas ku un otro hende. Esei ke men di per definitsi ku bo transmishon ta subi, pasobra bo ta infektando mas ku un hende. Si ta unu mes, e ta keda riba e mesun nivel, si ta mas haltu ku unu, e ta bai subi. Anto e asuntu di subimentu ei ta esei ta lokual nos tin ku wak. Ke men bo ta mira bon esaki ta bo ta mira ku e R den kuminsamentu ora kasonan a kuminsá subi. Anto nos ta papiando over di fin di novèmbernan ei, ku el a el a kuminsá subi bai. Den dianan di fiesta bo ta mira un subida akinan bèk atrobe. Anto awor aki bo ta wak ku e ta keda ongeveer stabil, ku e no a sigui subi mas, ku e ta keda einan. Pero e no ta sero, e ta bou di e R-getal ta unu, pero nos no a yega un nivel kaminda nos ta bisa nos tin sero hende ku ta transmití e vírus na Kòrsou. Esei ke men di. Huntu ku e echo ku e no ta sero, anto e echo ta ku bo te sigui bai importá e vírus di otro paisnan kaminda nan ta nan tin un transmishon mas haltu ku bo, esei ke men di ku lo bo sigui sirkulá e vírus den bo pais. Ke men di, shonnan. Anto esei ta e mensahe importante ku Minister Presidente tambe a duna awor aki. Nos por suavisá, pero nos tin ku sòru pa esaki keda bou di unu. Si esei no ta e kaso, anto nos subi bai. Anto bo tin ehèmpel di paisnan rondó di nos i paisnan grandi manera Hulanda, manera Inglatera. Foral ku bo ta bisa awor aki ku tin un otro mutashon di e vírus ku ta pasa mas lié, anto e lo yega Kòrsou òf por ta e tei kaba. Bon, ke men di bo tin ku tene kuenta ku e por pasa mas lihé, bo mester mantené esaki abou, pasobra una bes ku e subi mas tantu ku unu, bolbe bo por haña ku e ta subi hopi lihé. Anto e ora ei nos lo bolbe tin ku bai pensa over di tuma medida. Ke men di, e mensahe ta duidelijk, nos por suavisá, pero nos tin ku sigui protehá. Anto e reglanan di mantené distansia, Di sòru pa no tin aglomerashon, pa protehá bo sernan kerí. Juist esunnan ku ta kore ku ta mas vulnerabel, protehá nan. Anto esei ta lokual nos tin ku sigui hasi, e mensahe ei ta keda meskos. Mi kier a lag'é na esaki, anto e ora ei gustosamente ta kontestá preguntanan si lo tin. Promé ku nos bai na pregunta di sala, mi ta bolbe pasa palabra pa nos promé minister. Minister. Sí, danki Egbert. Lokual mi a falta di bisa awor ei, e kambionan di e òf e suavisashon di e reglanan di prekoushon, inkluso e toke de keda ku ta kambia bai djesunor djanochi, restorantnan ku por abri te dies or, tambe bo por bisa tiendanan etcetera ku por abri te dies or, transporte públiko te dies or djanochi. Tiendanan te ocho or, dispensa. Esakinan ta drenta na vigor djarason awor djestres di yanüari. E parti ei m'a lubida di menshoná awor ei. Ke mende e anunsio ta awe, pero e kambionan ta drenta na vigor a base dekretonan ministerial etcetera ku ta wòrdu prepará djarason awor djestres di yanüari. Danki Prome Minister. Nos ta kuminsá awe for di patras ku e prome pregunta ta bai e ora ei pa Oscar van Dam. Oscar. Bon dia, señor Gesterbloed. A duna e sifranan di e hende ku a fayesé, e edat. Kiko señor Gesterbloed por bisa tokante e kuantu hende muhé, kuantu hende hòmber? Sí, por ta nos paña e grafiek bèk, bo ta mira ku en bèrdat ta mas tantu hende hòmber, no? Esun promé k'esaki, por fabor. E blou ta maskulino, no? Ke men ta opvio ku bo tin kuater hende muhé den e diesnuebenan ku ta pará akinan ainda, anto for de rèst ta hende hòmber. Dikon e ta asina? Nos no a analisá esei. E tin di haber, mi ta kere, ku e komorbididat, no? Ke men di e malesanan króniko ku hende por tin. Si bo wak bo sifranan general di Kòrsou, hende hòmber ta biba ménos largu ku hende muhé. Bon. Unu, hende muhé ta hopi mas fuerte ku hende hòmber. Hende hòmber no gusta tende koi, maar dat zijn ze. Esei ta unu. Anto hende hòmber ta mas mimu ku hende muhé. Nan no ta bai dòkter. Nan tin miedu. Bon. Esei ke men di ku kasi ku nan ta tene nan mes ménos bon na sierto reglanan. Lokual bo ta mira si ku seka hende hòmber bo tin mas chèns pa haña stroke, atake kurason, etcetera, etcetera. Anto kòrda bon ku por ta e hendenan aki ta tin covid, pero mayoria di nan ta tin un asina yamá na hulandes onderliggend lijden, ke men nan ta tin un malesa kaba. Anto e frekuensia ei no a kambia. Ke men si bo ta haña algu ku añadí ku ta pusha bo over the edge, ta mas tantu bia e lo sosodé juist seka e hendenan ku ta kore peligro kaba. Finalmente bo no ta mira e diferencia asina grandi entre entre hende homber y hende muhe? Por ta, por ta no, pero corda cu nos ta papiando over di cifranan relativamente chikito, no? Anto yori bo ta un vertekend beeld. Ke men di si e cifranan ta chikito, ma por ta ora bo, pero bo no ke haña cifranan mas grandi, ho, cu esaki. Ke men mi ta spera ke e cifranan ta keda abou, Anto, pero si bo ta bai hasi berekening en statistica riba diesnuebe hende, naturalmente e ta skewed, anto bo no por compara na drechi. Bo tin pregunta mas, Oscar? No, esaki ta. Ok, Nadine. We hebben gezien dat de maatregelen gelden vanaf woensdag 13 januari. Wat is de periode waarin er weer geëvalueerd gaat worden? Ja, om twee weken daarna, specifiek. Wat in ieder geval, ze zijn geldig, of de volgende aankondiging is 1 februari. Dus de week daarvoor zullen we weer evalueren. Dat is het toch? Ja. Als ik even mag, de, gebruikelijk is dat je minimaal de incubatietijd afwacht. Hè? En dat is 2 weken, daar is het op gebaseerd. En dat je kijkt naar de effecten. Wat we aan het doen zijn, is eigenlijk dezelfde stapsgewijze approach die we vanaf het begin hadden. We nemen maatregelen, maar we nemen ze ook af op dezelfde regelmaat. Dus je versoepelt maatregelen, je kijkt wat het effect is. Effect is oké, dan gaan we verder. En we wachten een incubatietijd. Nadine Roos. Nog een vraag? Nee. Maurino Obrea. Si, mi tin un pregunta relashoná ku e estado di emergensia ku a keda anunsiá riba 10 di desèmber. E alivio di medidanan aki e ta nifiká tambe ku a anulá e estado di emergensia òf e ta ketu bai in place relashoná ku sanshonnan ku kisas ainda ta den? Ketu bai in place, ke mester ta den vigor manera nos a anunsiá òf dekretá pa 90 dia. Pero denter di e periodo ei bo por ahustá, manera nos a hasi awoki, suavisá tambe e medidanan i p'esei e dekretonan i e instrukshonnan, entre otro pa esnan ku ta hasi handhaving, tambe ta bai wòrdu adaptá i p'esei nos tin ku tuma algun dia pa prepará tur esakinan, publiká nan i nan ta drenta 3 di yanüari, djarsongo. No, no, ke men di nos ta ainda bou di un estado di emergensia, pero manera e lei mes ta proveé, bo por eskalá, bo por deeskalá tambe denter di e periodo di e 90 dia manera nos ta dekretá. Un otro pregunta ku mi tabatin na Dòkter Gerstenbluth tabata relashoná ku e variant nobo di e vírus ku a keda deskubrí. For bon ya tabata konosí kaba ku e ta ku bo ta pega mas lia kuné. Tin mas tantu konosí awor aki den siensia pa loke ta trata e severidat di e variante aki? Ainda no sufisiente. Ta un bon pregunta, anto ta algu ku ta tene nos bezig tambe pa wak kiko e efektonan ei lo ta, pero bo tin ku tene kuenta ku un otro. Asta si e no ta duna malesa mas severo, kòrda bon, si e ta transmití mas lié, e chèns pa bo yega na gruponan ku si ta hopi vulnerabel tambe ta oumentá. Ke mende lo bo ferwagt e ora pa e grupo ei tambe ta wòrdu afektá mas tantu, anto e ora esei ta krese krea un problema, right? Pasobra e grupo ku ta vulnerabel ta bira mas grandi e ora ei tambe, ku ta wòrdu infektá, mi ke mende. Bo ta tin un mas kòrtiku, señor Sulvaran? Si, no, mi ta kere bai mesora pa señor Rhuggenaath. Segun Covid ta sigui drenta, nos tin ku buska finansiamentu naturalmente, un bia mas. Konsekuentemente, mi a mira ya kaba a kuminsá persiguí òf ku intenshon di persiguí hende pa paga belasting. Importante ta pa nos por splika tambe ku mas fiansa nos ta hasi na Hulanda, probablemente ya kon ku nos ta hasié e asistensia finansiero ei kon ku nos wak el a yuda nos enormemente, pero fiansanan ta, i mi sa ku no tin un akuerdo ainda, pero echo ta ku nos ta bai sigui fia, pero te na unda nos por sigui fia i kon leu nos ta pa ku e fiansanan pa sigui finansiá e efektonan di Covid pa ku Hulanda. Sí, pa lokual ta e finansiamentu ta asina ei ku e di kuater tranche, awor aki segun mi mei mei di febrüari lo disidí riba esei mas o ménos, pasobra nos mester entregá un likiditeitsprognose ahustá pa e promé kuartal di aña 2021. Mi ta kompartí bo pensamentu sí, pasobra kon ku bai bin ora bo sigui fia esaki ta e ta amplia bo bo peso di debe ku mañan bo tin ku paga bèk. Natural nos a spera ku ta yega un momento ku den kombersashon ku Hulanda parti di esaki nos lo por risibí komo gift, pero esei nos no tin den man ainda i komo tal e parti di compliance ta masha importante pasobra apesar ku nos ta kombibí i nos sa i p'esei mes ta tin e areglonan di sosten na empresanan e nauwregeling i awoki tambe e sosten pa lokual ta gastunan fiho ku a bini kuné ku esaki no ta sufisiente i tin hopi kompania ku ainda bo por bisa ta struggle pa tene kabes riba awa. I komo tal, nos ta spera, manera nos a kustumbrá tambe ku nos servisio di impuesto lo tene kuenta ku entrada, likides, proyekshonnan, etcetera di e kompanianan aki. E ta nifiká si ku nan mester entregá nan papelnan di belasting i pa por tin e kombersashon tambe. Den e bista mas. Bisa ku foral awor aki i segun mi man bis'ele tambe resientemente bezig ta wak ku diferente ministerio tambe di gobièrnu kon nos por bai di protehá pa adaptá. Hopi mi ke men kesei. Natural ultimo lunanan kasi un añ nos medidanan tabata enfoká riba protehá bida di hende i tambe pa nos komo komunidat Tin un manera pa kuida nos mes i kuida otro. Pero esei no ta sufisiente si bo ke bai sigui krese bèk ekonómikamente, si bo ke sòru pa hendenan tin trabou, pero tambe tin otro aspektonan ku nos tin wak, por ehèmpel kon bo ta bai hasi adaptashon pa lokual ta bo sektor di kuido, public health, pero tambe spesífikamente kuido pa nos grandinan. Nos no por keda tene nan isolá Apesar ku esei ta pa protehá nan, komo nan ta den un grupo vulnerabel, pero e ta kousa otro problemanan di strès, etcetera. Dus nos tin ku bai reinventá diferente sektor den nos pais, inkluso esun ekonómiko, i di e forma ei wak Kon tòg nos por generá sufisiente entrada komo pais, komo empresanan, pa nos ta ménos dependiente di e finansiamentu ku nos a bin ta konta riba dje di Hulanda? Ke men esei ta un proseso ku nos a inisiá awor aki. I por ta mi no a kontestá bo pregunta, pero mi ta kompartí sí bo preokupashon pa lokual ta e dependensia riba finansiamentu i e E peso ku esaki ta kousa riba nos presupuesto i sigur siguiente generashonnan. Señor Sulbrano. Sí, no, mi ta komenta ke ta difísil pa kontestá pasobra pasobra no yega no areglo ainda ku Hulanda pa lokual ta pagamentu dje debenan, pero segun mi e ta bai yega tres miar, pero no ta nada, nos ta wak esei despues. Señor Gerstenbluth, ta mi ta kier bai un tiki mas riba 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 e faktor R. Nos, mi no ta eksperto, pero nos ta opina di e mesun R naught ku nos tabata papia di dje na aprel, mei. E faktor mi ta mira, korigí mi si mi ta robes, pasobra mi a wak un definishon ku bo pone, juist, e balotashon basá riba un fecha di reportahe ku plaso di shete dia. Dus bosan ta midi a base di shete dia e factor R. Pero mi ta corda cu na cuminsamentu di e rueda di prensanan na april, mart, nos tabata sospecha cu e tabata dos, tres. Ta di e mesun R mi ta papiando di dje of esaki ta un diferente? Ok. Sí, danki p'e pregunta. Bo a menciona e palabra R naught. Un R naught ta algo otro di esaki. R naught ta e R Ora bo no ta tuma niun medida, ke men si bo laga e virus los anto bo no ta hasi nada, kiko e virus di su mes ta hasi? Ke men e ora ei si bo keda sin tuma niun medida, anto e virus t'ei den bo komunidat, kada un hende por infektá dos pa tres otro hende. Esei ta sin medida. Esei ta e R nul, esei ta e R not ku bo ta papia di dje. E R ku nos ta midi, ku bo si ta tuma medida, anto bo ke wak e e replikatie number baha, pasobra esei ta e sentido di tuma medida. Bo ta tuma medida pa juist dam in e posibilidat ku bo por pasa e virus di un hende pa otro. Pasobra nos ta ku nos sa ku ta un malesa respiratorio, right? Ken bo ta pas'é dor di papia, dor di tosa, dor di nister, etcetera, etcetera. Dor di kontagio ku hende hopi serka di otro. Ke men di, e ora e medidanan ku bo ta tuma ta dirigí na esei, pa evitá òf minimalisá e chènsnan ku hende por pasa e malesa di otro. Anto e ora ei bo ta influenshá bo R. E ora ei e R nul ku ta entre dos pa tres por ta, bo ta bah'é, pasobra bo ta tumando medida pa hende no aktua na manera normal ku lo lo a hasi pa e ora ei purba yega kaminda el a e ta baha den bo komunidat. Bo tin un mas, Sulbrand? Si. Eigenlijk nan ta kere puntra te na unda, mi sa ku mi por a kontestá, te na unda bosnan ta permití, si bo ta midiendo R a base di un di shete dia, anto nos ta bai wak aki djeskuater dia, anto mi ta puntra mi mes te na unda e R tin ku yega pa bosnan bira kuminsá bira preokupá. Ora e subi unu òf unu i mei, Na dos, na uno e ta keda un. E ora na uno nos por verwacht medida bek? Of esei no ta e unico factor? No, por ta no mes ora, si bo ta keda varia rond di uno, bo por acepta esei dependiente di e grupo di hende cu bo ta bezig di afecta. Pero e no mester subi hopi mas cu uno. Wak, nos no ta papiando over di dos of tres. Un R cu ta uno punto dos caba, cu ta esaki no, no ta dos of tres. E R di uno punto dos ya kaba ta un desaster. Ke men, bo no tin ku bai te dos tres. Si bo no a tuma niun medida, anto laga e virus plama manera sa plama normal di su mes, henter bo populashon ta wòrdu afektá dentro di kòrtu ratu. Ke men, e R no mester subi hopi mas ariba di uno. Eigenlijk bo ke preferiblemente mant'é bou di unu mes, pasobra bou di unu ke mendi poko poko e ta doof uit. E lo no doof uit si ta riba di unu. Si ta unu e ta keda, si ta riba di unu e ta subi. Zo nauw luistert het, no? Ke men bo no ke ta muchu haltu riba unu. Lo bo por aseptá si ta keda stabil. Aseptá den e sentido ku bo no ke bai over the top pa tuma medida ora no tin mester, pero si e ta subi mas tantu over di unu, bo sa ku e ta bai subi krea problema pa bo komunidat. Ken preferiblemente bo ke mantené bou di e unu ei. Danki dòkter. Sulbaran, si bo tin un pregunta mas mi ta laga e bai. Mi no tin sigur ku mi bo bolbe bin bèk atrobe den un di dos rònda. Tòg klaridat. E ta importante pasobra hendenan ta bai drenta den dos siman awor aki di. Ya, nos sa ku nos ta keda kasi dos siman kaba basta restringí. Anto mi ta wak den direkshon di señor Fer, dus mi ta djis keda sigur ta e R-faktor ei nos ta midi pa wak ku e midianan ta bini òf tin mas faktor ku bosan ta konsiderá pa hendenan por sa kon nan tin ku bai komportá nan mes, pasobra niun hende no ke tuma e riesgo atrobe pa nos bole bai kai den toke te keda, pa nos bole bai restringí nos mes. Kiko ta e faktornan ku ku. Mi mi ta mi ta bolbe ripití por por ta ku mas klaridat minister presidente a bis'é tambe. Atrobe e R no e R ta un berekening a base di tur e otro konan ku nos hasi. Ke men esaki ta un afgeleide di e kantidatnan nobo ku bo ta detektá pa dia. Ku e rapides ku bo ta detektá. E shete dia ta un gemiddelde. Nos a mustr'é tambe den e kantidat di kasnan. E liña korá ku bo ta mira ta e seven day moving average. Ta gewoon e averahe basá riba e último shete dianan. Esei ta konta pa esaki tambe. Ken bo no ta tuma un R a base diario, bo ta wak e averahe pa bo por smooth out e grafiek. Pero e R, tur e grafieknan ku nos a mustra, nan tur ta mustra den mesun direkshon. Lokual bo ke yega na dje ta un stabilidat den bo komunidat kaminda bo por sigurá ku e e infekshon, e transmishon no ta bai surpasá bo kapasidat médiko. Ku bo no ta yega na un kaminda kaminda mas hende lo bai fayesé òf hopi mas hende lo bira malu. Einan bo ke yega. Anto e e e ta bai pa si bo ta mira un variashon, por ehèmpel, si e vírùs nobo tuma lugá, bo ta mira mas hende ta wòrdu infektá, ku nos no ta tene nos mes na e reglanan di mantené distansia, di evitá aglomerashon, etsetera, etsetera, e lo subi. E kantidatnan lo subi. Anto esei nesesariamente ke men di ku nos lo haña un subida di hendenan den hospital tambe, un subida di hendenan ku ta drenta intensive care, un subida di hendenan ku ta bai fayesé. Esei ta lokual nos ta nos ta mira. Ke men di e e e read out mechanism ta en bèrdat si esaki subi i bo kantidatnan subi. I vooral bo kantidatnan bou di hende grandi i bou di hende ku ta mas vulnerabel. Danki dòkter. Pa e siguiente pregunta, Khalil Guribaldi. Felis dia minister, felis dia dòkter. Mi ta puntra mi mes af dikon na prome lugar minister a anunsia djesunor i no djesusor. Paso dikon mi ta hasi minister e pregunta aki pasobra mi ta den mi sospecho ora nos tin toke de keda ta parti but. Lógika ku ta parti but pero e sèn ku nos e sèn e but ku nos ta paga ei Mi ta supone ku ta bai den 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 sèn di gobièrnu, mi sa unda e sèn ta bai. Anto e ora mi ta pone mes dikon a pone e e djesnor i no djesosor. Paso nèt e orario ei hopi hende, djesosor ta un orario ku hopi hende tin ku bai kas normal. Djesosor di anochi? Bon, na promé lugá kobramentu di but i kobra sèn pa via di kobramentu di but no ta e meta riba su mes. E butnan ta pa duna instrumento na cuerpo policial, e team di meo etc. Pa por handhaaf, pero eigenlijk locual bo ke logra, locual nos ke logra ta pa nos tin un comportacion di cuida nos mes y cuida otro y cumpli cu reglanan di precaucion. Pa dado momento eigenlijk bo no tin mester di medida, bo no tin mester di parti but mas, pasobra nos a sa di mantené por ehèmpel distansha sosial. Nos komo doño di un empresa, un restorant, sa pa mantené sierto kòntròl etcetera na boka di trabou pa nos trahadónan, workplace safety, pero tambe nos klientenan. I p'esei mi ta pidi pa nos sigui bai den e direkshon ku nos ta bayendo. I p'esei mi ta gradesido tambe, pasobra gobièrnu por bin ku maneho, por bin ku regla, por bin ku but, pero ta nos komportashon komo hende, komo komunidat, kolektivamente, t'esei ta logra éksito, t'esei ta logra lokual nos a mira awoki e splikashon ku dòkter Ezi a duna. Ke men di, en general un bia mas, regla ku medida ku but Ta un manera, pero e manera mas sigur i mas duradero ta ora nos mes adaptá manera ku nos ta biba, manera ku nos ta anda ku otro, manera ku nos ta duna servisio, etcetera. Di mes, ora nos ta evaluá E diferente medidanan kon nos ta dai adaptá nan, ahustá nan, inkluso e toke de keda, nos ta papia ku diferente aktornan, ke men nos ta papia ku sektor ekonómiko, Ministerio Ekonómiko di Desaroyo Ekonómiko, nos ta papia tambe ku kuerpo polisial, etcetera, pa wak den kuadro di lokual nan ta opservá, nan planifikashon tambe di nan shiftnan, etcetera, Pa nos yega na e orario adekuá. Awor, manera nos a bin ta bisa tambe, eigenlijk nos ke yega na un un kaminda, kaminda nos tin un stabilidat, manera dòkter Ezi bisa, den nos pais, ku kisas bo no mester di ni toke de keda mas. Pero nos tin ku bai stap pa stap. Nos a mustra éksito awor aki, te ainda e sifranan ta indiká Ku apesar ku e tabata duru, manera mi a bisa, pa hopi di nos, nos no por a bishitá nos ser kerinan, nos no por a ta ku famia, por ehèmpel, ku kambio di aña pa deseá otro felis aña. Nos a mira un komportashon ku awor ku nos a mira den sifranan positivamente, ku nos a baha kasonan per dia, nos a baha e plamamentu i nos tin ku bai sigui. Pero nos ke sa sigur Pa aweró nos ta evitá, manera señor Sulbarán a trese dilanti, tin bolbe bai lockdown, bolbe suavisá. No, nos tin ku yega na un ekilibrio, a bisa ku bo tin un sistema pa biba ku e situashon aki komo pais, komo poblashon. I p'esei nos ta bai stap pa stap. Pasobra aki dos siman nos tin sigur Ku nos un mira un spike manera otro pais ta mira despues di dianan di festa, Pasku, Aña Nobo. Nos ta ainda muchu trempan pa nos sa sigur 100%. I p'esei nos a bisa ok, mirando i mirando feedback ku nos ta haña di komunidat tambe, no solamente empresanan, pero siudadanonan ku ta bisa tende mi tin ku kabi traha, mi tin ku bishita mi famia, mi mama, Mi tin ku buska yu, mi tin ku hasi diligensianan, bai supermerkado, mi ta den un ansha ora mi sali trabou pega kas. Tur esakinan nos ta tene na kuenta i p'esei nos a bisa, okey, nos ta kere ku awor aki responsablemente tene kuenta ku e risikonan, nos por adaptá e toke di keda di nuebe or djanochi bai djesun or djanochi. Anto kisas si nos sigui den direkshon ei, kisas nos por bolbe suavisá esei. Asina nos tin mira e proseso. Mi sa ku ta un kontesta largu, pero djòs pa mustra ku ora nos evaluá nos a sinta ku diferente grupo pa wak kiko ta un responsabel, pero tambe faktibel den práktika komo un orario pa lokual ta e toke de keda. Khalil Guribaldi. Minister, minister, danki pa e e parti. Un kos ku ta di atenshon aktualmente ku kolega señora Zita, mi ta papia awoki, señora kolega Zita no ta drechando kaya, e no ta hasiendo na, e ta bisando mi komo medio di komunikashon ke tin kantu sèn den salubridat òf den den su parti pa hendenan pober. Awor ami ta bisa mi mes af minister ku si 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 awor ki covid ta di atenshon Anto kaya nan no. Kiko ta e kos awor aki? Ta ta covid of of no tin sèn? Danki Carine, e ta off topic si pero. Minister. Bo e ta off topic pero laga nos ban bek aña pasá. Aña pasá ora ku nos haña nos ku e pandemia ku nos mester a tuma medidanan severo entre otro bo bisa bini ku restrikshon pa pasaheronan for di tur pais dado momento bini nos pais. Esaki a kousa un impakto, bo bisa, riba nos sektor empresarial negativamente ku a impaktá inmediatamente tambe nos ingresonan, ke men di di impuesto etcetera pa pais. Ta pone ku dado momento nos mester a bai hasi ahuste den nos presupuesto, baha gastunan i no lubidá tambe e e kondishonnan ku a bini ku finansiamentu di Hulanda ku tambe a pone nos ku nos mester a bai hasi ahustenan den nos gastunan. I pues nos haña nos tambe ku un situashon ku apesar ku bo ta tin un montante den bo presupuesto, bo kapitaaldienst, por ehempel pa inbertí den bo infrastruktura òf mantenshon di kaya, bo no ta tin e likides. Ke men bo tin e presupuestá, pero bo no tin cash pa bo hasi e gastunan. Lokual mi por bisa, pasobra nos ta op topic, e no ta e idea ku gobièrnu ta Atendé ku Covid so anto keda sin proveé pa servisionan básiko di nos pais. Ta esei ta netamente lokual nos ke bai hasi kon bou di e kondishonnan aki nos por kumpli komo gobièrnu ku tantu infrastruktura pero tambe enseñansa na kalidat, por ehèmpel. I komo tal Awor aki ku nos tin un mihó stabilidat i mihó bista riba nos presupuesto, nos tin e finansiamentu tambe a base di akuerdonan ku nos tin ku Hulanda, nos por pa bai proyektá i presupuestá e gastunan aki mas mihó, paso nos sa ku nos tin e fasilidat pa finansiá, nos sa ku nos tin un akuerdo ku Hulanda a base di kua por hasi invershonnan den nos ekonomia ku ta inkluí infrastruktura. Pa atendé e punto aki spesífiko, pero mi ke laga na Minister Jesus Leito pa bin informá komunidat e a tuma pasonan pa bai drecha nos kayanan, pero mi ta pidi indulgensia pa Minister mes por anunsiá esaki, pero mi por konfirmá komo Minister President, komo Voorzitter di Raad van Ministers ku tin desishonnan tumá kaba den e kuadro ei. Kòrtiku Khalil. Minister, un pregunta ku mi tin tòg ainda ta tokante di e medidanan riba laman. Si bosan a adaptá e parti den tambe òf nan keda mesun kos? Medidanan riba laman pa. Yate, etcetera, etcetera. Bon, e nan keda meskos, ke men di tin un máksimo kapasidat, si bo papia por ehèmpel di e charter boatsnan, Máksimo kapasidat di persona ku nan lo por tin riba boto atrobe mesun prinsipio, distansha sosial, kuida otro etc. Minister, de siguiente pregunta, Rick Hart. Ja, meneer Rhuggenaath, nee, sorry, eerst meneer Gerstenbluth. De laatste dagen zien we aan herstelde patiënten getallen van 214, 148, daarvoor 41, dan 16. Kunt u uitleggen op basis waarvan u vaststelt dat mensen hersteld zijn? Ja, wederom, meneer Hart. Um, de aantallen, ik heb dat herhaalde malen uitgelegd. We weten dat we achter hebben gelopen vanwege de aantallen die toenamen. Hebben we onze focus meer gelegd op de mensen die positief waren om hun zo snel mogelijk te bereiken. Ook daar liepen we achter in vanwege gebrek aan personeel om proberen te detecteren en te isoleren zo snel mogelijk. Dat betekent noodzakelijkerwijs Dat de follow-up op, op mensen die al binnen waren, dat dat achterliep. Dat is de reden waarom wij achterliepen met mensen uit isolatie verklaren. Laten we het zomaar noemen. Want we zeggen genezen, et cetera, maar dat is het eigenlijk niet. Er is een onderscheid. Ook dat heb ik een paar keer proberen uit te leggen. Kijk, de reden waarom je uit isolatie kan, is omdat je niet meer infectieus bent. Dus je kans dat je andere mensen besmet is weg. Dat betekent niet dat je helemaal klaar bent met de ziekte. Want die ziekte kan nog naijlen. Je kunt nog lange tijd moe blijven. Je kunt nog last hebben van verlies van reuk of smaak. Je kunt nog een hele lange tijd nog hoest blijven houden. Een beetje kortademig zijn. Dat kan na-ebben. En dat kan best lang na-ebben bij sommige mensen. En dat is dus iets anders als genezen. Je bent dan niet meer infectieus. Je kan andere mensen niet besmetten. Maar je bent nog niet helemaal oké. En je bent dus ook niet helemaal oké om te gaan werken. Dus arbeidsgeschiktheid is alweer een hele andere zaak. Ja, dus er zijn 3 verschillende dingen. Uit isolatie, genezen, welzijn en arbeidsgeschikt zijn. Daar gaan 3 verschillende instanties over. Wij bepalen alleen maar de mate van wanneer kan je uit isolatie, zodat wij de boel in toom kunnen houden. Jouw gezondheid en maatregelen die specifiek op jou van toepassing zijn over jouw ziekte, dat ligt bij jou tussen jou en je arts, en je huisarts. Dat ligt niet bij de GGD. Jouw genezenverklaring in de zin dat je weer kunt werken, dat ligt bij de arboarts of bij de SWB. Wanneer ben je geschikt om weer aan het werk te gaan? Dat is weer een ander issue. Er zijn 3 verschillende dingen. Dat is 1 ding dat belangrijk is. 2, omdat wij meer personeel hebben gehaald, omdat wij die inhaalslag hebben gemaakt en omdat we maatregelen hebben getrokken, die combinatie van die 2, om proberen de verspreiding weer in toom te houden. En de toename weer tot de halt te roepen en om weer omlaag te krijgen. Dat levert ruimte op dat wij ons weer kunnen onze aandacht kunnen schenken aan mensen die we eigenlijk al een tijd geleden uit isolatie hadden kunnen halen, maar daar niet aan toe zijn gekomen. Dat heb ik een aantal keer geprobeerd te zeggen. Dat kunnen we nu wel. Volgens de nieuwste data die er zijn, is er een hoeveelheid tijd maximaal dat jij nog infectieus bent. Nogmaals, dit verdient enig uitleg. Je kan nog een hele tijd positief testen, omdat jij test overblijfselen van R N A-materiaal van het virus. Dat wil niet zeggen dat je infectieus bent. Daarom heb ik herhaald opgeroepen, ook naar bedrijven. Stuur niet je mensen om te eisen dat ze een negatieve test hebben voordat ze gaan werken, want het slaat nergens op. Alright? Je kunt lange tijd positief testen zonder dat je infectieus bent. Die infectiositeit is waarschijnlijk gelimiteerd aan een zeker aantal dagen. Dus daarom kunnen we achteraf nu, omdat als de mensen al een hele lange tijd, te lang, om de waarheid te vertellen, omdat we niet in staat waren om bij tijds mensen te bereiken. Dat mensen langer dan een bepaalde tijd in isolatie waren, kunnen we nu stellen dat in ieder geval de kans dat je infectieus bent, die is weg, die is gone. En dat maakt het makkelijker om nu grotere aantallen inderdaad te zeggen, je wordt niet meer als infectieus beschouwd. En we roepen de hulp in van de huisartsen. Luister, om whatever redenen, deels ligt dat bij ons, deels ligt het aan de mensen zelf, hebben wij mensen niet kunnen bereiken. En lopen we achter met mensen bereiken om de casus netjes af te sluiten. Want dat willen wij. We vinden dat dat correct is. Maar het lukt niet. Het lukt niet altijd, omdat mensen niet vindbaar zijn, omdat ze niet kunnen, om de telefoon niet oppakken, whatever reason het is. Dus nou vragen we de huisartsen, luister, wat ons betreft zijn ze uit isolatie, alleen we hebben het niet kunnen communiceren aan mensen. Kun jij dat alsjeblieft voor ons doen? Even een vervolgvraag erop, want u zegt eigenlijk dat uw dienst achterloopt, hè, in het weergeven van de cijfers. Kun je daarmee ook stellen dat het eigenlijk aan uw dienst te wijten is dat we nu een code oranje hebben vanuit Nederland? Ik kan met zekerheid stellen dat het daar helemaal niet om gaat. Ik begrijp u wel, misschien verwoordt u dingen dat andere mensen aan u vragen of weet ik veel hoe dat zit. Men wil graag een schuldige aanwijzen voor bepaalde dingen. Hè? Ik wil u op een aantal dingen wijzen. Er is geen land in de wereld die het heeft gehaald om bij te blijven bij aantal mensen te genezen. Nederland registreert dat helemaal niet. Als je naar de Nederlandse cijfers kijkt, zie je nergens recovered. Nergens. U moet zich afvragen, hoe kan dat nou? Dat komt omdat men ook in Nederland weet dat ze dat niet bij kunnen houden. Waarom doen wij het wel? Ja, wij hebben geprobeerd om beter te zijn. Wij hebben geprobeerd om datgene te doen wat wij vonden dat nodig was. En om u ook goed te informeren, om de bevolking goed te informeren. Wij vinden dat belangrijk. En daarom zijn we ook steeds eerlijk en transparant gebleven. Als we het niet meer halen, natuurlijk halen we het niet met beperkte capaciteit, halen we dat niet en is er dit een gevolg van. Wat je dan krijgt natuurlijk, is dat je gevaar loopt dat je wordt afgerekend op foute nummers. Ik, ik herhaal, de reden voor Nederland om code oranje te zetten, die ontbeert enige logica. Immers, als jij jouw bevolking zegt, code oranje, we raden je af naar land X te gaan, in dit geval Curaçao. Waarom zou ik dat doen als land? Logica dicteert omdat je daar meer risico loopt om besmet te raken dan in Nederland. Laten we even goed kijken, meneer Hart. Was dat zo? Loop je op Curaçao meer risico om besmet te raken dan in Nederland? I don't think so. Dat klopt niet. Als jij kijkt naar ons eigen beleid. Wij hebben voor de omliggende eilanden hebben het beleid gehanteerd. Als jij gelijke incidentie hebt, of zelfs lagere incidentie dan Curaçao, dan gaan we geen PCR meer zelfs verwachten van je. Want het is hetzelfde als iemand van Bandabou vraagt om een PCR te doen om naar Punda te gaan. Het slaat nergens op. We zijn in dezelfde soort bubbel. Dat vragen wij ook aan Nederland. We zeggen ook aan Nederland, luister guys, het heeft geen zin om een code oranje te plaatsen op een land die een betere incidentie heeft dan jij. Waar slaat dat op? Dus het ging niet over totaalaantallen. Dat zeggen anderen. Ik weet voor een fact, omdat ik weet dat, want ik weet wat het advies was van het RIVM aan VWS. En daar wordt met geen woord gerept over het aantal actieven. Geen woord. 0,0. Omdat ze weten dat dat geen maat is waar je op af moet varen. En ze weten ook dat die aantallen bij ons achterliepen, want dat wordt steeds gecommuniceerd. Dus dat is zeker niet de reden. Dan, dan heb ik nog een vraag over die eh, PCR-test eh, die dan vanuit Nederland ondergaan moet worden. Er is een groep in Nederland uh, van mensen die in Nederland besmet zijn geraakt en die terug willen naar Curaçao. U zegt het zelf, het, het, het blijft nog even, je, je herstelt er niet helemaal van. Die mensen die worden vervolgens ook positief getest. Um, kan de GGD daar niet een, een, een soort van uitzondering op maken? Dat, er, uh, dat zo'n geval individueel bekeken wordt? Want ze hebben uiteindelijk het gehad, ze zijn niet meer besmettelijk, dus zouden hier naartoe kunnen komen. Niet alleen kan de GGD dat, maar we doen het al lang. We weten, om dezelfde reden wat u net zegt, mensen die nog steeds positief hebben, als we een bewijs hebben dat ze al veel eerder al positief hebben getest, maar nog steeds positief testen om terug te komen, geven we hun een zogenaamde exemption brief. Zowel voor de immigratie als voor de luchtvaartmaatschappij. Om ervoor te zorgen dat ze oké okay to board zijn en dat bij aankomst op Curaçao dat de immigratie op de hoogte is, dat het wat ons betreft oké okay is om binnen te komen. Omdat die persoon niet meer infectieus is. Danki dòkter Gerstenbroek. E siguiente pregunta, Melissa Hayer. Um, mi no a kiko ta pasa ku trahamentu. Mester keda traha na kas ainda por kuminsá bai bèk kantor den e de-eskalashon aki? Bon, e parti di trahamentu thuiswerken ta un rekomendashon ku nos a hasi ku pa nos ainda ta na vigor. Ke men di pa nos sigui den e direkshon ku nos ta bai i make sure ku e kontagionan ta keda abou, sigur kaminda por, nos ta enkurashá pa traha na kas, meskos ku nos ta enkurashá tur hende pa evitá aglomerashon. Ke men di ku bo ta bai un kaminda, bo sa tin hopi hende ku bo no tin no di bai, no bai. Dus e rekomendashon ei ta keda. E no ta un eksigensha, lokual mi por bisa ta ku ainda nos ta bezig ta wak huntu ku entre otro e Arbeidsinspectie, SOAW pa wak kon pa bishita, konsultá empresanan pa wak e aspekto di workplace safety i wak kon nos tambe por rekomendá kiko nan por hasi pa bo bisa kuida nan empleadonan. No ta cuestion cu nos si nos lo haña nos lo bay topa e e variante nobo no ta pabia cu esey ta uno cu ta mas contagioso. Anto mi sa cu nos ta deal cu esun aki pero ya caba mirando den futuro e lo bay tin impacto le bay atende di otro manera di medidanan cu lo tin cu tuma e momento ey pa atende cu e tipo di virus ey. No, e virus ta keda transmisibel na e mesun manera. Anto juist aun solamente mas fuerte si por, bon, e mesun medidanan ta konta. Evitá grupo grandi, tene distansia, kuida bo hendenan grandi i hendenan vulnerabel. E vírus ta wòrdu transmití na mesun manera, solamente e chèns ku ta kontagiá mas hende ta mas grandi. Ke men mas aun ta importante pa tene bo mes na mes un reglanan. Pero ègt tene bo mes na dje si. Kòrtiku por fabor. De laatste pregunta, tin papia ku nos ta bai kuminsá haña bakuna, anto den e konteksto ei kuminsá papia kaba ora nos kuminsá bakuná no, nos por kuminsá biba manera trankil manera nos ta ta gewoon asina? Mi sa ta No. p'esei mi ta hasi e pregunta pasobra Mi ta no tin e do, dos, espektativa dos ei. kontesta kòrtiku, mi ta deferí mañan manera keda anunsiá mañan lo tin un Rueda di prensa specific over di vacunacion cu mi por haci tur pregunta over di esey, pero pa mi no laga bo na caya, pasobra esaki ta un un remarke general cu ta conta, un vacuna no ta un silver bullet, no. Ora bo a wordo vacuna e ta tuma tempo pa bo curpa bou op anti anticuerpo. Bon, anto esei ta tuma tempu, anto sigur si bo tin mester di dos bakuna, anto semper tin un grupo di hende, nos ta yama esei vaccine failure, tin un grupo chikitu di hende ku kaminda e bakuna no ta lever op lokual bo ke. Ke men no ta asina ba bakuna kla dal bai fiesta numa. Doesn't work that way. Danki Dòkter Gerstenbluth p'e siguiente pregunta, Darwin Borschot. Felis dia, bon siman. Na Prome Minister, teniendo cuenta cu nos tin un sistema pa informa comunidad, pa miho informacion, mi pregunta ta, tin un grupo ta cayendo afo, den fin di siman bo tuma nota, e grupo di sordomudo, y mañan ta bay tin un tema, y e sobra temanan cu ta bay sigui, Tin un persona di gebarentalen pa sordomudonan. Nos ta trahando riba esei a tene kuenta ku e grupo aki pa wòrdu informá tambe. Bèrdat, la imponé asina en general, pasobra dado momento tambe nos a wak kon pa duna informashon na diferente grupo di ku ta papia otro idioma den nos komunidat, pero mi ta tuma e punto ei komo un feedback pa mi besprek ku nos direktorado di Komunikashon i informashon, kiko lo nos por hasi? Pero e punto ei ta na su lugá. E ta oké asina, danki. Esei tabata mi remarke. Oké, nos yega na final di nos rueda di prensa djawe, pero mi ta pasa palabra promé pa un último palabra na nos promé minister. Minister. Sí, mi kier a sigui riba lokual dòkter Esi a bisa ora ei, i un bia mas gradisiendo nos komunidat, ami sigur komo minister president, pero tambe komo siudadano yu di Kòrsou ta hopi orguyoso Di lokual nos a logra huntu. Kòrda si nos bai bèk un par di siman, nos a bin ku medidanan mas fuerte, nos a bin ku lei di emergensia, a kousa hopi diskushon, pero nos ta tin un meta i un meta hopi simpel, baha e kantidat di kontagionan pa dia, baha e plamamentu, e R-factor ku nos ta papia riba dje awor ei i wak kon nos por mantené esaki. I bèrdat no ta motibu ku òf sin bakuna pa nos bai dal bai i bai fiesta awor aki. A base di hopi feedback ku nos haña di komunidat, sektor empresarial etc. Den nos evaluashon nos a tuma por ehèmpel un desishon pa anulá e lei seku. Esei no ta nifiká ku awor aki nos por bai i na mi pone un bon papiamentu kologá na snack riba otro Simon Kapia etc. Pa nos kousa otro problema ku aki un par di siman nos mester bolbe bai revisit e desishon aki. Ta keda na nos huntu pa sa pasobra e reglanan kontra aglomerashon ta keda vigente, ke men di Handhaving, Cuerpo Policial, etc. Ta bay sigui controla na e sitionan aki y ta keda na nos awoki pa sòru pa aki un par di siman ojalá nos por sigui suavisa e medidanan pasobra nos a drenta un comportacion, nos a adapta nos manera di anda pa yega un normal ku ta keda stabil. Esaki ta e mihó manera pa nos yega un bida normal, mihó manera pa invershon sigui, pa nos sigui krea empleo, mihó manera pa Kòrsou por floresé i sigui ta ehèmpel pa mundu. Esaki ta mi deseo i mi ta konta ku nos lo sigui ta eksitoso huntu, inkluso kuida nos mes i kuida otronan. Danki pa atencion. Anto mañan atrobe un bia mas mi ta pidi pa sintonisa pa e conferencia di prensa riba e programa di vacunacion pa Corsou. Danki. Danki Prome Minister Eugène Rhuggenaath, danki tambe na Dòkter Izzy Gessebuur, nos epidemiólogo. I asina nos yega na final di nos rueda di prensa pa awe djaluna dia diesun di yanüari di aña 2021. Mi ke pidi boso tur pa sigui e informashonnan aki atraves di bo media preferí òf pa esnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou ku ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal 84 tantu riba TDS komo Flow, nos kanal tambe riba YouTube i tambe nos plataforma di WhatsApp 5640440. I naturalmente delaster un di e slidesnan ku a wòrdu kompartí awe bo ta haña nan atrobe bèk riba nos página ofisial ku ta www.gobièrnu.cw. Laga nos bisa te mañan Dios ke ora ku nos tin nos siguiente rueda di prensa i laga nos bisa pasa un bon atardi.